Réngamdém ngo kumríksudung, Takam Mising réngamdém kumríksudung. Siloké ngo ager taru sé kapil video sém lapanam pikang aro miro mibo sele sokké nolum appílo ba Mising réngamdém ba kumpadung. Ngolukké igurnam agerko supak lennangkula. Ngolu agerko dolu dolulo kébangém badung. Kébang kapil badun. Kapil légang badun émna nolum lubiyémílo. Édém nolu appíngé kabek dupé, mobile lo ba jikunu jaga lo kabek dupé kapil ngolu idun. Mising réngam sé ngolukké turnam légapé, ainam bélam síngnam légapé, aro Mising taniyé ngolu Mising ommang aimapé idung émna ngolu kabek dung. Édé aimapé ilang ngolu Mising réngamé kapé aimapé ilangkula ngolu Mising réngam sé turnam légapé ba turnam ommang légapé ngolu silo longé sédé agerdém tarudém gerrentung. Odo ager tarudé okko émyémílo ngolukké kani tíné, drugs tíné, jeneke apong tíla taniyém ekdom gutei ukumdé aiman ngasodé abomna gídung. Odok légapé Takam Mising réng Porin kébangé je édémpin agerdém igurnam agerko gerdung dolu dolu modilo. Édém Takam Mising Porin kébangdém ngolu sohojog koribo lagibo, aru sohojog kori ngolu appíngé badha dibo lage je aík ommang turnam léga dolu modi modilo pagla ngolu aík agerém ba mépakgela. Édé Takam Mising Porin kébangdé jitu podobel loise ba jitu pod loise, jini dhorone ke kam, agerdém gerdun, édé ager gernamdém kapé kapé imílo ngolu aiyekun émna bulu Takam Mising Porin kébang lulentung. Édé agerdém ngolu eksote ngolu Mising réngam saipé anyi supanam je, ngolu Mising réngam sok anyi supanam oko oko rénam émyémílo, angka anyi supanam oko dé ngolukké Mising réngam lekkem, bhangém tímangai, dhorok, drugsém tímangai. Édé tínamdé ngolu Mising réngam nopé besi bhagpé ager sé lendung. Ngolu ager sé lennangkula ngolu Mising réngam sé ager sé besi iballangkula. Émdum Takam Mising Porin bangké bangképé mane ngolu meetingém patidung, dolu réngamém goksudung, dolu réngsam goksula ngolu réngam sém mane kapé turyar émna ngolu mésudung. Émkuna Takam Mising réng Porin kébangdé je jitu agerém gerreduné, ngo besi bhagpé ludu je bulum kumdanna ludung je ngo dolu modi sok taniyém ngolu kumdung, ngo Rutum abu kídídém ba ngo Ana abu kídím kumdung je aíké agerém mépakgela. Édé jitu siba kormo nitidém agerdém gerbomna gíduné. Gernam agerdém ngolu sohojog koribo lage aru lekopé ngolu agerdém gerai. Kapila émtome lekodo agerdém nolu Takam Mising Porin kébang ngolu méliktum koba dolu modi modilo ngolu gínam ngoluk ané kísa kídídé. Ané kísa kídídé besi bhagpé lenpaye. Ané kídídé jodi songram jodi nokore ba édém lutummamílo anédé besi bhag ngoluk, kapé anédém ngolu métin sudangné. Nané bí omamílo ngolu dong amosém ba sé geji geren amosém kabekmaye. Nané bí olapang ngolu sé dolu sém ba ngok geji geren prithibi sém ngolu kabekladung. Kintu édé doyidém méyémílo, ngoluk méyémílo nari shokti jitu ase, nari shoktitu bahut power ase, eikarone nari shoktiye besi bhagpé ngolu lenpé lagiyepé ngolu logote ngolu yame hisapé ba ngolu migunné taniye ngolu lutumpé lagiye je dolu modilo, potin poriné, migom rutumné taniye dudaggom siné. Édé buluhin besere homoi kamayémílo buluhin lutumdangkumang émta ngolu supak agé lensula agé modi sém kangkanpé ngolu tiglapé, aru agé modi sém kangkanpé lupusulapé, agé modi sém kapé kapé ipénamén. Dolu modi sém kapé kapé imílo, Takam Mising Porin kébangdé jitu dhoronor podokhep loise, édé podokhep logote ngolu sohojog koribo lage. Ngolu édém ketiyao ngolu lagima je, édé agerdé aimang émna. Édé agerdé eksote besi bhagpé kangkanpé aila. Édé agerdok légapé ngolu Mising réngam turnam légapé agerém gerdung. Édé agerdé kamayamílo. Édé agerdé jodi aiman agerdé ngolukké dolu modi modido jodi édém pitil dumílo. Ngolu dolu modi kapiyéné sísan síbungné ommang. Lédípé porito émnaggom porimaye, édé aiman agerdopé aye. Odok pénangké nari shokti jibilak ngolukké Mising réngam sok, jibilak ngolukké néngé duné, néngor édé kangkanpé bulum luyir méyira dolu modi modilo gíla, dolu ukum ukum kumdalo gíla, ngolu sémpé imílo sémpé aidak, sémpé imamílo sémpé aidak, Takam Mising Porin kébang édém bulum luyir bomna gídung. Émkun ngolu appíng Mising réngamé hojag hobo lage je ngolu drugs sewa aru jikunu kormo nitidém ngolu kapé kapé ngolu badha koribo lage, édém Takam Mising Porin kébang lubitung, édé lubinam protibedon kídím nolu katoka, aru édém kapé kapé lutak je Takam Mising réngamé tatbomna gílangka. Turyarya, turyarya, turyarya. TMMK turyarya. Turyarya, turyarya. মদ খোৱা বন্ধ কৰক। বন্ধ কৰক, বন্ধ কৰক। ড্ৰাগছ খোৱা বন্ধ কৰক। বন্ধ কৰক, বন্ধ কৰক। কানি খোৱা বন্ধ কৰক। বন্ধ কৰক, বন্ধ কৰক। জুৱা খেলা বন্ধ কৰক। বন্ধ কৰক, বন্ধ কৰক। মিচিং ৰেঙাম। মিচিং ৰেঙাম। মিচিং ৰেঙাম। ধন্যবাদ। Mising réngam. Mising réngam. TMPK turyarye. Turyarye, turyarye. TMPK turyarye. Turyarye, turyarye. MMK turyarye. Turyarye, turyarye. TMMK turyarye. Turyarye, turyarye. ভাং খোৱা বন্ধ কৰক। বন্ধ কৰক, বন্ধ কৰক। ড্ৰাগছ খোৱা বন্ধ কৰক। বন্ধ কৰক, বন্ধ কৰক। চুলাই খোৱা বন্ধ কৰক। বন্ধ কৰক, বন্ধ কৰক। জুৱা খেলা বন্ধ কৰক। বন্ধ কৰক, বন্ধ কৰক। Mising réngam. Mising réngam. Mising réngam. ফটিকা খোৱা বন্ধ করো, ফটিকা ব্যাপারী বন্ধ করো, ড্রাগস ব্যাপারী বন্ধ করো, ড্রাগস ব্যাপারী হুঁশিয়ার, ড্রাগস ব্যাপারী হুঁশিয়ার, ড্রাগস ব্যাপারী হুঁশিয়ার। Mising réngam, Mising réngam. Drugs konam mépaktok, mépaktok, mépaktok. Drugs tínam mépaktok, mépaktok, mépaktok. Sulai tínam mépaktok, mépaktok, mépaktok. Bhang tínam mépaktok, mépaktok, mépaktok. Kani tínam mépaktok, mépaktok, mépaktok. Sulai parnam mépaktok, mépaktok, mépaktok. Luné konam mépaktok, mépaktok, mépaktok. Mépang mamíl ménpagyé, ménpagyé, ménpagyé. Mépang manat husiar, husiar, husiar. Mépang manat. Na, oidhyon na sarijaring kané homajsém duyamílo. Ekdom pura sísané ao omé. Duari appíngé so silo gíla duya émna ngo. কিন্তু ngolu édé বিচাৰ বিবেচনা নকৰাৰ কাৰণে ইমান ভাল কাৰ্যসূচী, এটা ডাঙৰ কাৰ্যসূচী তোলা সংগঠন।